Evo Panče. Može! Nema još 22 mjeseca. Pazite! Omer, ne povlači se! Pazite, Katara! Ide lopta! Menjaj! Menjaj, brže! Bravo! Ideš! Ajmo, Vratke, ajde, Vratke! Ajde sad, Katara! Ajmo jako, zaletite se, alo! Bravo, Veljo! Nema žeze, vidite uzem ja. Evo još jedan ovdje, koga? Čudi mi da si ti. Dobio si ti u buku. Kišobran stavi. Sad ću kad krene jače što Evo ne buku treba. se i ti dobio. Stavi čarap. Nije tebe pravio loptu. Evo, ne te niči za njega uopšte. Ja sam začudio da si njega. Ajde, zovem te na polovremenu, ajde, mora pišem. Koji? Uzo, koji minut bio? 27-30. Koji? 27-30. Gdje ste bili gubami ono? Gledaj! Stavite se brže! Stavite se brže! Dobro smo, daj pa kuće. Ne ulazi unutra! Pasi, Grta! Pasi gore igrača! Kobo! Brzo se ne vesi! Pratimo do kraja! Pa prašinčina. I šta ti od tebe zapali? Naprosto. Probaj, Veljo! Tako je, bravo! Zađi! To ti je biga. I to ne možeš sam. Znaš? Gdje si ljudi? Na loptu! Gdje su ljudi? Ne možeš unutra. Loptu! Vratke! Lopta, samo lopta! Samo lopta! Tišina. Samo pljegeš na cijelu, uključujem cijeli hidranti. Na poklasi. Pa pazi kad radim je treba. Ostajte ti ljudi gore, mali je desno. Ja znam da otišu u penziju. Vlači, evo su ovdje, ej! Uvlačite se, ej! Bili šiptari ranije, izbite. Idemo do kraja sa njim! Ide Duka! Ej, što je za pričam? Ali ne treba više nikome, pa vidim kada je njega oplaćao da sam rekao. Jelo, što nam Gora tebi! nego tvoj tebe. Ajmo jako, alo! Do kraja si igrate! To će da im dobra posle kad budu ucela mi upišu. Joj! Une. Ide u dom staraca, vole ga kurac. Živo? Da, Šakić. Što je igrao u Sečinu. Vino! Bio je kod nas, on bio u Radović. I oni poludeli, Viri malo, ej! Viri malo, ajde izađite! Nešto im ja pre neki dan, što tamo ispratio. Zađi gore, ajde spirite! Vidit ćete vi pred nas. Da. Nema veze što smo mi dobili. Nema veze što ovdje izgubili, izgubit ćete vi tamo. Boga, zadrži sam! Kažu meni sin, onaj njegov. Kažu odakle vama ne. Dobro, Boga! Okrenite se! Otke! Nemojte ti dača, ej! Kupite! Kupite tu, Veljo! Evo je, Slobo! Može! Ajmo! Alo, nije ga pipno, bre, ajde, bre, bolje, ali... Liniju gore! Gore! Luži gore! Probaj! Ajde, Ilke! Ajde! Ajde! Nije za...
Da. Ovo je još bilo ozbiljna ekipa, sad je znam malo. Možda ti sjećaš Ušće. Pa je ušao u veći rang, pa su imali ekipu do jaja. Ujo mogu ga stigati. Mi na penali. Kad je imali ekipu, oni idu u kurac. Koga? Iće Gajić. I na riječi na dva brata. Gazi! Naša! Noge! Imam te i koji beše nigo? Koliko bilo? 4-1-5? 4-1. Jače, slobo, nastavi. Ilke, kupite, Ilke! Pazi! Offside! Daj loptu, momče. Dobro, jedan je taču. Evo dve idu sad. Ajmo, Zeleni, ajde, momci! Ajmo, ej! Ajmo, Jaka na stranu gore. Pazite tu, Katara, Lero, pazite tu. Ajde na loptu. Želje. Dobar nam se dobro. Ajde, malo, daleko smo, ej! Nasturi! Iza gore, 7, sam igrač, ej! Alo, iza! Tako, iza igrači, gledajte ovdje, 7, alo! Sam, mirno! Kreći se! Zadije! Vrati! Korner, alo! Ajde! Kreni se! Neki, brže! Ajmo, jedan, tako! Bravo! Kampi, gazi!